can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong alunsepo alunsepi angbong pen akehaipi Omphu Tokbipi alangli ta inut nongnam kachethangklong alunsepi-iklo. Alangli ase arju-ik mepik. Lapen ke alangli lunjir anparta lam kararjan along sitame kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thek pon-iklonglo. Alangli alunjir non het jong ka-release pon Kaipholangso pu alunjir sitame penang an kachethang pon ilitum kadokave sitame thek pon-iklonglo. Lapen anparta Ser Production ahin pen ka-release pon Klimso Ahut Pen pu alunjir sitame penang an kachethang pon ilitum kadokave sitame thek pon-iklonglo lapen ke alunjir sitame arju pon-iklonglo. Lasi alangli Amena Production ahin pen puthot non akimi Karbi lam kanarjan kabonda pon ilitum kadokave sitame thek pon-iklong daprangpo. Labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-iklongji lake Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon thek abangphu abangphi atum akehai Chinthong Kiri Bey, akehaipi Rupchikha Beypi, lapen ke lunsepi Omphu Tokbipi alangli amena amat sitame labangso lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum thek pon-iklongji. Lapen anparta non ove kimi pen penang an akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjan dun abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-iklongji. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lam kanarjan amen lake Kangjar. Labangso alunjir kelun alunsepi amen lake lunsepi Omphu Tokbipi. Lunjir alamthe ketok lapen ke atiot kepidun abangphu lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknei abangphu akehai Chingbai Tisso. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethangklong a music director abangphu akehai Horen Tokbi. Choreography mate kekan kethandun abangphi lake akehaipi Clearmet Tokbipi. Labangso lam kanarjan along director of photography, direction, concept lapen ke editing abangphu lake akehai Montu Kro. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon-iklo. Lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim sitame Omphu Tokbipi Production YouTube channel along sitame thek pon-iklong daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-iklong verji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik velo. Kardom.